Obat Paratusin tablet. Paratusin tablet adalah obat yang digunakan untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Paratusin tidak hanya tersedia dalam bentuk sediaan tablet, tetapi tersedia juga dalam sediaan sirup kemasan botol. Paratusin tablet termasuk ke dalam golongan obat bebas terbatas, di mana obat ini dapat dibeli secara bebas, tanpa resep dokter. Tetapi mempunyai peringatan khusus saat menggunakannya, yaitu, awas, obat keras, bacalah aturan memakainya. Paratusin tablet diindikasikan untuk meringankan gejala flu, seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat dan bersin-bersin, yang disertai batuk. Komposisi Paratusin tablet, tiap tablet mengandung, yaitu, paracetamol 500 mg, guaifenesin 50 mg, noscapin 10 mg, penilpropanolamin HCl 15 mg, dan klorpeniramin maleat 2 mg. Khasiat zat aktif di dalam obat Paratusin tablet, yaitu paracetamol atau acetaminophen. Zat aktif ini memiliki aktivitas sebagai penurun demam, atau antipiretik, dan pereda nyeri, atau analgetik. Guaifenesin atau gliseril guaiacolat. Zat aktif ini memiliki khasiat sebagai ekspektoran, di mana obat bekerja dengan cara meningkatkan volume, dan mengurangi viskositas mukus dari trakea dan bronkus, sehingga dahak mudah dikeluarkan dari saluran pernafasan lewat mekanisme batuk. Noscapin. Zat aktif ini memiliki khasiat sebagai antitusif atau penekan batuk, yang bekerja dengan cara menghambat zat bradikinin, yang dapat menstimulasi batuk. Penilpropanolamin HCl. Zat aktif ini memiliki khasiat sebagai dekongestan, di mana zat ini berfungsi menyusutkan pembuluh darah, sehingga mengurangi gejala hidung tersumbat. Klorpeniramin maleat. Zat aktif ini memiliki khasiat untuk mengobati gejala alergi seperti rinitis dan urtikaria. Termasuk ke dalam golongan antihistamin generasi pertama, yang memiliki efek sedatif rendah. Dosis Paratusin tablet untuk dewasa dan anak usia di atas 12 tahun, yaitu 3 kali sehari 1 tablet, dan dosis untuk anak 6-12 tahun, yaitu 3 kali sehari setengah tablet. Aturan pakai Paratusin tablet diberikan sesudah makan. Kontraindikasi Paratusin tablet, penderita dengan gangguan fungsi hati berat, wanita usia subur, karena mempunyai efek mutagenik yang potensial, hipersensitif, gangguan jantung dan diabetes mellitus. Perhatian Paratusin tablet, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil, dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Selama minum obat ini, tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan resiko kerusakan fungsi hati. Efek samping Paratusin tablet, mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan retensi urin. Penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan hati. Itulah informasi mengenai obat Paratusin tablet. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya, supaya tidak ketinggalan video terbaru lainnya.